Ar huzur ziín dhahañt asé, Munnár dhahañt ziín asé, Nobisonor dhahañt ziín asé, tará Mokka kille ze tarikót mili giyé goi. E tarikót mazé zade ehón Bormattí tará hóraf ói giyé goi. Borma manúic kúb cúndor gorí hotá hóbor ekkán bout din bade fúinni aññí. Etolla báiyain aññí hotá tuli di diya. Ehón ARSA Alikinuttí abas tuló tuáñra. Kiyólla demak tuáñrattí bicí eçe asó de, hóborgán héçe foijjonto zai diba. Tuáñra Borma loi gom ói zagói. Bormaye age dille yián kola feni. Ehón Rakan feni hoór. Ehón Borma hotár mazé hoiyé de yián Tarinsa, yián kola feni accíl hoiyé ya. Tuáñra Borma hotá buzó de ine faiba, aññí ehón fúniyóre hoiddé. Yián kola feni accíl de. Yián Rakan feni banaiyé de Bormaye. Moge. Moge añáráre zaladde, Bormaye no zala. Age Onsaingore adde, ar durut fore dille dec yián Mogore no de. Pakistan amolor mazé ze tarikót maramari, Bangladecor Mog giyé de beggún. Mog dáiyore, Bormar mazé zaga faiyore, baade fisottí Borma loiyore, ar usur dhahañti niyoliyore, baade Bormattí militeri aiyore, Mog loi dó añáráre zulum goijjíl de 41 bosór óiye. Ar usur dhahañti ine zulum gorédde 41 bosór óiye. Molo Sidi gorédde golai dile. Molo Sidi gor daitto loi faijjó né aijjó? Sudanir fuain. Molo Sidi gor daitto loi faijjíla. Uggúa kiyar háiya Mokka maijjíla né, tuáñra kempot maror. Héçe zaiyóre saade Mog bagille gom óiyore saade héçe maror. Yárattí ki gorá foribó de? Ziín asó tuáñra beggún naraye tokbir do, beggún Borma buli hoiyóre dhak do, abas tulo. Tará zehón Tarinsa buli hoiyóre zehón, kola Tarinsa e decór hoiyóre zehón abas tuile tuáñra beggún murar in óite, farar in óite beggún Borma loi gom ói zagói. Eta zinis hára zagói. Mogore théli, ar usur dhahañti ókkol théli ekkuare nafot duriyat félai félai maro. Lamot duriyat félai félai maro inore. Tuáñrattú háya corom asé né? Uçé Mogor militeri gáñthi loi buli hoiyó. Baade Mog bagi loi maramari óiyore. Baade areddin kutta mare fán Mog bagi tuáñrare maijjé. Baade Zero Point mailla. Héçe yó tuáñra dóngco óila. Bangladecor hále miliyare ekkuare. Abar mon háli sil háli zaiyore mailla, héçe yó kutta mare fán moilla. Tuáñra ARSA Alikin hótom gorí faribá ki? Allar moton naraye tokbir, Allahu Akbar. Tará Muhammod Khan ibar cótti loiyare tará kélar héçe. Allar ottú golai diyé héçe Muhammod Khan ibare. Khan ibar thongit. Taráre hótom gorí no faribá. Romzan Córifor mazé hoiddé, Allare goba gorí hoiddé, tuáñra taráre dóngco gorí no faribá. Tuáñra keéngorí Mog loiyare miliyare saade, tuáñra musolmanor feçot ki óiyore, tuáñra Mogor keéngorí zat di felaila, hé? Ei nalaikor fuain. Mogor keéngorí zat di felaila tuáñra. Mog loiyare miliyare Mondhur mazé kiyólla manúic dóilla goi? Hé? Mog loiyare miliyare tuáñra héçe kiyólla goilla goi? Tuáñrar anhorir thaime aigiyói Bormaye abas tuler, fura duniyaye abas tuler. Nalaikor fuain. Keéngorí tuáñra Mog loiyare gom óiyore, añárar Bormaye totally zulum no gore. Rakhine feni no accíle, kola feni accíle, boña feni, kola feni accíl de. Bangladecor Pakistan amolottí maramari di Bangladecor Mog zai, baade aste aste zaga loi, baade ar usur dhahañti in loiyare saade madrasatti guri guri fuain hodún aní, tendin diya bai meddin bai 41 bosór óiye. Kualot dukóille ar usur dhahañti in añárar. Nurus Salam, Daktor Yunus, Ayub, tuáñra hotá iín fúniyo. Tuáñrar fuaijja manúic aññí bosé. Tuáñrar dara kualot duk óiye de. Bangladecor háre hala dara amolor mazé tuáñrare beci cúndor rasta dil. Beci cúndor rasta dil. 30 bosórolla thiañ golai di, Saudi Arobottí thiañ dil, maincé dán feçai edde tuáñrare thiañ dil. Yían Malaysiattí fólanattí thiañ dil, age tuáñrare thiañ dil de beggún Saudi Arobottí. Saudi Arob Bormaye manúic diyé de, ine ette Saudi Arob feyot dil de thiañ. Tuáñra 30 bosórolla zaga loi, thiañ híba ki dóngco gorí, tuáñrar fuain Saudi Arob de feçaiyo, fólanaত de feçaiyo, Dubbai de feçaiyo, Amerika de feçaiyo, Kiristan óiyo. Tuáñra aijjó golla nam loi duñror. Ziín murar bútore lokore fukore hábar tará, tará ki hoór? Eta aijjó ehón horak hoiyé né? Mui decolla aiccóm né noó. Mui tuáñrare dec di zaiyum. Tuáñra ek filot aiyó, ek filot aiyó. Kiyólla tuáñrar kuttar fuain tarár bonnai gorí gorí roiyó? Hé? Kiyólla bonnai gorí gorí roiyó? Tuáñra insán, tuáñra to meçir tole zaa no foribó. Tuáñrar meçir tole zaa de, yián zindigi cúru na, cúru asé, fúron nai de ekkán zindigi yián zaa no foribó. Keéngorí Mogot zaddo tuáñra Mog loi, aijjó Mog Mog goror. Nakot mazé faní uiththé de ekla Mog Mog goródde tuáñra. Eé? Yá tuáñrar baf bái yián egana gucí nai eçé. Bormar mazé yá maredde. Borma yé de no marer. Mog gonor gái, Borma yé sáde maredde. Mog, musolmanor fuain zehón Borma yé loi féle, ela tuáñrar muran hín edde Bormar uzu thaiddo. Mogor adde tará dhahañti hínoré ekkuare nisso nabud gorí do. Ekkuare nisso nabud gorí dibo. Allah gorá faibo tuáñrare dóngco. Romzan Córifot Allar gobá gorí gorí tuáñrare dóngco gorá. Tuáñra masum bacca mari félaiyo kembor mazé. Romzanor mazé tuáñra kemba furai de félaiyo. Banar nam tuwai tuwaiyóre 41 bosór óiye tuáñra Bormar Mog loiyaré cutti gorí gorí ar musolmanore duk dódde. Nalaiyekor fuain nalaiyek ókkol. Hotá beci loron aijja ruza baade tuáñralla muhába loim Allah abaile mui aim eçé. Zibá Zorulikkar fua asé, Kokilingga hoór, ibá Komilicor fua. Ibá Zorulikkar fua no, ibá Komilicor fua. 78 mazé tar maáre Komilice dóri loi gelgói. Uçe Nacabur fukuttú tula gasór gúna asé dé, eçe loi zai maáre 3 din rakkíl. Abar 50,000 tiañ diyóre sórai anilé 3 din rakí baade. Komilice ekkuar mazé maáre dhakthána loi zai buli uñth guri ira boijjíl. Maáre zulum goijjíl dé. Héçe foda óiye dé Kokilingga hoó dé ete. Buijjó né? Hás gorí. Te ete zenar fua. Ete kaferor fua. Ete musolmanor fua no. Tar maáre Komilice dóri loi gelgói dé, Nancingga zedún moóic asé bekkúnottú tuáñra zasai gorí só. Baf dada thattir mazé loi accíl, maáre dóri loi gelgói. Éçe foda óiye dé fua ete. Nazasor fua foda óiye dé. Kemor mazé zedún moóic kúni gorá abar, bekkún Kokilingga hoó dé, Kokilingga nam sóna kuttar nam. E kuttar fua goré, ar uggúa eçe Zumal Biyarir fua asé diya. Niram Moidda hoó diya. Tar siyara gán saiyó na, wallah, Feruainna siyara dil mone hoó, amar to tuáñra iye dekór. Eta siyara mubarak gán saiyó na, Feruainor kucor medeli banai fan. Tar bafe zual bicite bicite din giyé goi. E Niram Moiddare, agor cúru nuwaz foijjé buli kolar dóri lamaiyóre bandar nuwaz forai den. Nancimar mazé endilla wakiya ókkol asé, Nancimar bekkúne zane. E Masudar zenar fua iye eçe hodún cúru gorer, bekkún intu gorer diya. Bekkún Saudi Arabottu tái eçe Mogor zat diya bad de. E Nazasor fua iye, Zual Biyarir fua iye adde, kuttar fua iye. O zenar fua, Komilicor fodarir fua, etattú amol táile ki táibo? Etattú Islam ulla than táile ki táibo?